Dok, mau tanya dok, kalau misalnya pasien-pasien kan banyaknya awalnya batuk kering ya dok ya, dan itu kan batuknya benar-benar yang kayaknya kencang banget. Nah itu ada ini nggak dok dari segi rehabnya, maksudnya treat-treat tertentu misalnya ngapain gitu biar bisa batuknya nggak segitunya. Maksudnya selain dari obat-obatan ya dok. Oke. Pertanyaan bagus dan saya juga terlewatkan tadi untuk menjelaskan mengenai batuk efektif. Ada namanya active cycle breathing technique. Jadi active cycle breathing technique ini adalah bagaimana kita mencoba untuk mengeluarkan dahak tanpa harus batuk dipaksakan gitu, ataupun rasanya kayak batuk kering gitu, tapi kok kayak ada yang nyangkut dahaknya gitu, nggak keluar-keluar gitu, jadi dibatukin kayak gitu terus. Nah itu justru akan bikin pasien jadi fatigue, respiratory fatigue, muscle fatigue, semuanya jadi fatigue. Nah, caranya adalah pasien diminta huffing dan coughing. Huffing itu ketika glotisnya itu terbuka. Jadi pasien santai, biasa deep breathing dulu, santai dulu. Tarik nafas dulu 3 kali. Nah, yang tarik nafas pertama, terus di huffing. Seperti itu, dengan hentakan, tetapi bukan dibatukan, jadi dihembusin. Yang kedua, masih dengan huffing. Ketiga, huffing. Keempat, huffing. Yang kelima, baru coughing. Jadi saya aja lahirnya langsung keluar. Nah itu bisa jadi latihan pasien untuk bisa mengatur tidak terus-terusan batuk sehingga tidak lelah. Gitu. Jadi tarik dulu. Kalau susah, pasien akan susah untuk huffing karena refleksnya kalau udah ada dahak itu pengennya batuk. Sebenarnya sih nggak apa-apa, tapi Bu, coba jangan dibatukin dulu, coba dihembusin, jadi jangan bilang huffing, hembusin dulu aja, gitu, supaya Ibu nggak terlalu capek, misalnya gitu. Jadi baru pasien, paling cuma kayak gitu aja. Itu merupakan suatu awal, paling tidak pasien sudah punya polanya untuk huffing itu seperti apa. Baru nanti yang kelima, dari kayak gitu, itu nggak apa-apa. Nah, itu enaknya mungkin untuk ada kita bisa melihat benar atau tidaknya sambil video call mungkin. Atau kalau bisa ditahan, tahan. Tapi kalau memang pasien udah di sini banget dan pengen batuk, silakan nggak apa-apa dibatukin. Tetapi yang penting pasien tahu bahwa polanya itu jangan terus-terusan dibatukin. Tujuannya itu. Karena nanti capek. Coba dihembusin dulu. Nah, tapi ketika tarik napas dalam terus tiba-tiba udah sering kayak gitu, itu nggak apa-apa. Apa namanya, ditenangin dulu aja karena biasanya dia grogi atau belum biasa dengan posisi atau manuver huffing coughing itu. Tuh, mau perlu aklimatisasi yang cukup, bukan lama juga ya, jadi berkali-kali dulu gitu baru pasien paham, oh begini loh gitu. Padahal simple ya, latihan napas yang sehari-hari kita lakukan tanpa berhenti sampai tidur pun kita nggak berhenti napas, tapi ternyata ada yang efektif, ada yang enggak, ada yang bermanfaat, ada yang tidak, manuver-manuvernya juga berbeda. Mungkin itu kira-kira